Кхузахь хӀун юрт литтина? Юрт? ХӀаъ. ХӀара юрт вай, Макажи юрт ю. ХӀаъ, хӀара и Макажи ю? ХӀаъ, хӀара Макажи юрт ю. Вай дай буй? ХӀаъ. Хьажа-Бала хилла. ХӀаъ. Хьажа-Бала цигахь Каба гина царна. ХӀаъ, хӀаъ. Каба ма гина царна, размер яьккхина, Каба размер. Оцу Каба размерах точно Каба тара долуш маьждиг ду кху. Аллаху акбар, ма хаза чулацам болуш маьждиг ду и. Каба ю, цунна хӀун аьлла, размерах гина, точно такой. Размер. ХӀинца ЮНЕСКО 500 шо аьлла хӀара ду-кх и, дуй? Аллаху акбар. 766 году дина ду яра. Это самый древнейший мечеть на территории Чеченской Республики. Аллаху акбар. Ма чӀогӀа хаза меттехь ду хӀара, Мухьаммад, Муса. Я Аллах, Дела, мел хаза Ӏийна долуш. Аллаху акбар. Смотри, лучше моду. Мел доккха чурт ду ала. Башня рядом. Башня хӀара цхьаъ ю. ХӀинца оцуьнан кеп яц и йолуш. Последний тӀом буй? Последний вот, российский тӀом. Ца хӀуттарена ваз йохана йолу. А, и хӀуттарена йохана ю? Советский период лаьтташ яра вай. Они специально хӀуттарена. ТӀамехь йохана ю, шолта. Люди обстрелять вай, йохана. Дала бекхам бойла. ХӀара ю хьала бу хьала. Бау. Дика истори, халкъина дӀаяхча ца ош, бух дӀабохуш бу-кх. ХӀинца. Мухьаммад, и аьтту гӀолла куьцу кеп дуй оцу чурти? А? И санна дерг чӀармах дара-кх суна, иштта жима лох дара и санна, и дӀасадахана куьйгаш олу цунах, иштта бух болуш. Оцу тӀехь кхечу хьалваьлча кхин цига ю, цига, ХӀаъ. Исторический. ХӀаъ. Ла-м хьаллера меттиг ю хӀара, я. ХӀара кхуза Нохь-пайхамар, Ӏалайхиссалам, хӀордкема гайтина ца Ӏаш, хӀара меттиг гайташ хӀара ду-кх доккха дозалла. ТӀаккха хӀара, ас ма бохура, Каба юй. ХӀаъ, хӀаъ, хӀаъ. Цуьнан размер дина ду, Каба тера а долуш. ЧӀогӀа, чӀогӀа, чӀогӀа куьц ду цуьнан, да. Иштта и кхузара Ӏаш болу хьаллера баккхий нах бахана хилла-кх Макка хьаьж цӀа бохуш. ГӀаш бахана хилла. ГӀаш? Ахшара сигнахь бохуш хилла. Аллаху акбар. Полгода туда, полгода оттуда. О, новкъахь цара хӀун деш хилла, зударий бахкош хилла. Новкъахь. Йоху вай, и зударий схьабаьлча схьабохуш, схьабаьлча ца бохуш, буьтуш хилла цара. Вай ламаш дан ма динера. ХӀан, чӀогӀа хаза меттиг ю. ХӀара самый туристический юкъ яц ешек, хӀара. ХӀара ю главный. Ой, инзар хӀума ма ду, юн боху. ХӀара. Самый интересный хӀума гойту. Ӏуьйранна лам. ХӀаъ. Ала меттиг вай аса, халбат чу ховш хилла вай стаг. Муха, муха? Халбат олуш хилла цо. ХӀаъ. 40 дней закрывал туда человек. За провинение? Да, он сам закрывался. А, сам, да? А, ладугӀа. Оцу вай 40 дийнахь къайлаволуш хилла, кхунна тӀе дӀакъовлуш хилла, хӀара кор. Оцу вай Ӏаш хилла, цунна хи дахьаш хилла, ма. Хи хьадай, далой дӀакъовлуш хилла, 40 дийнахь оцу Ӏаш хилла, ша хӀун. ХӀума ца гуш, хи бен. ХӀума ца, хи бен. А, хӀун бахьана хилла, Мухьаммад, цу чу? Цо Далла Ӏамал йо ша, Далла Ӏамал йо ша. А, оьрсийн маттахь муха олура иза? Очищение. Очищение олу цунах. Очищение хилла. За 40 дней эцу хи чу араваьлча иза, ара хӀара хи дахьаш хилла цо мала. ДӀакъовлуш хилла. И 40 дней араваьлча, доллу дегӀ дуй цуьнан. ЦӀанлой, хӀинца вайна иштта дахьаш ца гуш ду, зеза ду-кх масала. Оцунна гуш хилла. Аскетизм олура ма чу-кх со цунах? Да, аскетизм олу цунах. ТӀаккха, ну, церан дагахь хӀун хилла, Далла еш йолу Ӏамал юй, сов яр ю ша аьлла. ТӀаккха дахьаш гуш йолу хӀума гой шуна аьлча, вайн гуш ца хилла, цунна гуш хилла. И 40 де, оцу дагӀа цӀанлуш хилла, ша ма вара, цӀена дуй организм, чӀогӀа цӀанлуш хилла цунна, юха ойла юй, Далла тӀейоьрзуш хилла. Халбат. О, халбат олу цунах. О, хаза дийцар ду иза. Мухьаммад, хьажа, и хьуьйлара бӀов яц, и хьуьйла дахьаш гуш ерг. Цунах лаьцна хьайна хууг а аьлча. И бӀов вай ю, вай да, вай латта, макаш латта, латта шу бӀов. Цул бӀов дехьа суьйлий бу. Вай дазо къасташ бӀов ю иштта. Ботлих ма яц цу тӀехь, хӀун юьрта яра? Оцу тӀехь Ботлих ю. Кхарш ву луше вай бӀов ю, ши постоянно тӀам тӀехь йохар ю. ХӀуттарен, хӀуттарен йохар ю. ХӀуттарен. ХӀуттарен йохар ю, кхарш ю. Кершно шен Керста вай ца дезар ву, тӀаккха йохийна ю. Дала вай ца дезачарна шадерг вониг хуьлуьйтийла. Иза хьалха вайн аса, иштта, Алла, Ӏуьрг гой лахьа долуш. Ӏуьрг. Дехьа луъар кхузахь ду. Оцу Ӏуьрга чу ваьлча, хьалха дехьа. Ма чӀогӀа хӀума ду, иза мел шира хӀуманаш ду. Хьажа, ош ю къон, вай тӀехь. Артефакт шу къон. Хьажа, артефакт. Петроглиф олу цара, хӀара чӀогӀа хӀума ду, хӀара. Муха ду цара? ХӀара древнейший мажи ду кхара. Делан ма чӀогӀа мехала меттиг ю хӀара, я. Размер ю хӀара. Точно про Каабу. Хьажа, маме. Аллаху акбар. Хьалаьцна иштта. Ацо хӀу боху, ама, и корга йо, Ӏуьйламаз хан хилча малх цига чу кхеташ хилла боху. Делкъа хан хилча, хьуьлла корехула чу кхеташ хилла боху. Аллаху акбар. Малхбуза хан хилча, дехьа малх чу кхеташ меттиг ю. Аллаху акбар, ма доккха хӀума дай. Ма Ӏилма долуш, Ӏилман тӀе хьабаьхкина хилла вай дай. Ӏовдал хилча, черпал, 500 лет назад хьабер боху. И шен ламазан сахьт ала мегар ду-кх цунах, им дуьне цецдалла хӀума ду. Ширвани, хьалвал, хьалвал, Муса, хьалдо, хьалдо. Да? Бисмиллахир-рахманир-рахим. Зударий чехь хилла хӀара. ХӀа, хӀа, хӀа. ХӀара бош, нахош чехь хилла ламаз деш. Зударий хилла вай ламаз деш, аччу болий. ХӀорш мачаш охьайоккху меттиг хилла. Мачаш ю вай? Мачаш охьайоккхуш меттиг хилла яра. ХӀара куьцкаьп цӀена Ӏарбойн махкахь долу маьждигаш дац? Церан куьцкаьп ду хӀинца, иштта хьо цига вахча муьлхха дӀакхаьчча хенахь, зударий юьйнаш иштта хьалхалера шира маьждигаш дуй? МагӀриб агӀо, сехьа СаӀуди агӀо. Иштта хилла яра хӀара, хӀу яра сан зударий шо ю, хӀара бош ю, хӀара вай, аз ю, мачаш охьайоккху меттиг ю, хӀара къилба ду. Аллаху акбар. ХӀара хьокъа михраб. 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 АлхьамдулиллахӀ. АлхьамдулиллахӀ, чӀогӀа доккха хӀума ду, чӀогӀа. Доккха хӀума ду-кх и. ХӀара динчунна а, кху тӀехь къахьегчарна а Дала ялсаманца бекхам бойла царна. Амин. Иза сийлахь АллахӀ Дала. Сразу фонд Кадырова хьаена, сразу. Чтоб Дела шен до боба баьхкинарш бар, фонд Кадырова раз цара хьалха а аьлла, тах, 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 тах. Да, да. ЮНЕСКОс официально подтвердить дина хӀума хилча, и доккха мехала хӀума ду. Официально подтвердить, аса хьала вывеска керсий дӀаяьккхина аса. Хьалтоха трафарет яра ятӀина, Вон ятӀина. Хьалтоха яра цига специально. Арахьаш мел хаза ку, кхузахь мархи баттахь 10 буьйсехь иртикат дан ван мегар долуш, оццул хаза. Ва, ва, мода, мода. Али, лай ма хаза кхузахь да. Мел кӀаьрга чу ду дуй Ӏин? ХӀа, чохь догӀуш, и хи цӀе хуьйра. ХӀокху, чӀож ала. ЧӀож, да? ЧӀож, чӀож. ДӀадо, хӀара мехала маьждиг ду. Древнейший маьждиг. Де ду, хӀун дуьйцу? Не, кхуьнан куьцкъ кеп дац, вай баккхийнахь дӀа а бахана. Цара ас кхаъ баьхьа тера шайн бусалба динна а, Макка а болу безаманна иза кху тӀе хьагайтина цара. Хьагайтина, баха а бахана, цара ша хьара дан бац. Каба ю, цуьнан размер яьккхина, цуьнан сурт яьккхина шайн дагахь, хьала и маьждиг дина цара. Дала диканца бекхам бойла царна. Сий, сий деш, Каба сий деш. Эха шарахь боьлхуш хилла-кх уьш Макка? Хьалха хиллий? Дера, эха шарахь боьлхуш хилла. ХӀа, хӀа, хӀа. Эха шарахь боьлхуш хилла гӀаш. ХӀа. Новкъахь зударий бахкош хилла цара. И зударий цхьабарш хьабохуш хилла кхуьбарш. Цхьабарш бохуш цара. Цхьабарш цига бисра, цо Ӏарбакка уьш, ана шишан, ана шишан бохуш. Ткъа эцчахь а гайта вай, гайта. Зуда шайн цхьа дакъа долуш, ислам динехь долу. Тесна ца битина-кх хьалха вай дайша. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Аллаху акбар. Хьажа. Иштта меттиг яра. ХӀара. И кху чохь догӀуш дац и хи? Кху чохь догӀуш ду. Дуй ма хьай, Делла хьажа, ламаз оьцийла волуш, чохь хи а догӀуш. Аллаху акбар. Мел хан ю да, ахьа догӀуш, мел хан ю. Доккха беркат ду и хьай, Делла хьажа. ХӀа сестам дац дуй хӀумма. Аллаху акбар. ХӀумма сестам дац. Ма чӀогӀа цӀена нийят долуш дина хилла-кх и шовда, и хьастиг, и меттиг нислучо ма чӀогӀа нийят долуш хилла-кх цуьнан. 500-600 шарахь, 700 шарчохь дац, и юкъ дац, вуза ма лийла ахь. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Алхьамдулиллахи раббил. Алхьамдулиллахь Раббил Ӏаламин. Эй, алхьамдулиллахь, хастам бу-кх, АллахӀ. Алхьамдулиллахь. Мухьаммад, и Дела реза хуьлда хьуна. Оцу хенахь Дела хьадогӀуш ду-кх, шовда. Доккха ниӀмат ду-кх и, доккха ниӀмат. Аллаху акбар. Аллаху акбар. Ирс ду-кх иштта лар йисана хилар, бусалба динехь нехан, шен къомах. Дала шен къинхетаме вайх йитина-кх вай. Ла илаха иллаллахӀ, Мухьаммаду расулуллахӀ. ХӀокху лам тӀехь царское самодержавие, советский период нах буьтуш ца хилла. ХӀунда ца буьту? Кхузахь хьалакхиъна волу стаг вуй? АллахӀ бахарна кхин цхьанна ву аса аьлла деш ца хилла. Керста ву аса Ӏамал тӀеоьцуш ца хилла. Керстана дуьхьал вогӀуш хилла. Кхузахь ваъ вина хьалакхиъна стаг вуй? Цуьнан тӀехь буьтуш царна кхузахь. Ваьхьа бохуш хилла цуьнан тӀехь. ЧӀогӀа хаза меттиг ю хӀара, я везан Дела. Ира йозанаш дац. ХӀара цхьадерш вайна хьагарехьа. Аланский йозанаш ду кху тӀехь. Уьш а ду. ТӀаккха пешахьа цхьацца нага а гира вайна уьш. ХӀинца хӀокхахь хӀара а гойту вай шуна. ХӀара пешахьа, терхьа цхьайолу меттехь ду и йозанаш. Аланийн пачхьалкх йолуш, нохчий а ма хиллий цу юкъахь, нохчий хилла аьлча, нохчийн пачхьалкх хилла и. Цара лелош хилла йозанех цхьа йозанаш ду-кх уьш. Иштта бӀонаш ю цхьа дехьа-сехьа. Йист яа абби юххе йоккхуш ю хӀорш. Иштта хӀара маьждиг ву баьккхина. Шира хьалха заманчуьра йоза ду-кх. ХӀинца аса воккхадаго 700 шо ду эла хӀокхуьнан, ЮНЕСКО-но 500 шо ду аьлла билгалъяьккхина мимар хӀара, хӀинца вайна аса чохь гина мимар ю хӀара. Иза хьалха шира Ӏайбор махкашкахь а ма хиллара мимар ю аса лакхахь йолуш. ХӀо, тӀулго, ма дукха хӀума дуьйцур дара. Мел йистехь ю ала. Къезан Ӏам тӀера хьадогӀуш ду боху и хи. Хов! Доккха хӀума ду-кх и. ХӀинца 20 шо, 30 шо хьалха хӀокху шина тӀамехь Хасхетачун бомбанаш йиттина. Дуьненна мех йолу хьалха заманчуьра. ХӀара бӀаьвнаш йохийна дӀаяхар. ХӀокхахь терхьехь санна сайи, охотницы жизнь олу-кх оьрсийн маттахь. Цхьа хьалха заманчуьра шайн дахарийн лар ю-кх эццахь охьайиллинарг. Терхьехь карийра вайна и санна йолу йоза, эцунна баьхкина Ӏилманчаша чӀогӀа генара хан туьйхира цунна, 5000 шо аьлла туьйхира цара, бакъдерг дийцича, цуьнан хан. ХӀара чӀогӀа генара тӀулг болчух тера ду-кх хӀара, шайн кара-кара а луш, иштта цхьаьна охьабеанчух тера ду-кх цара хӀара тӀулг. ХӀунда аьлча генара охьабеана бу и тӀулг, чӀогӀа генара хӀума ду и. ЧӀогӀа иштта хаза меттехь ю хӀара бӀаьвнаш. Кхузахь чӀогӀа гена хьалаеллар ю. Дара. Самукъа даьллий? АллахӀ Дала хӀокхуза кхаьчна тхо. Хаза самукъа ду кхузахь, хаза меттиг ю.